Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taala bekkúnore cánti de, kamiyab mazé laikké buli acá gorí. Messi ahéli zenno asé, íba zettór mazé Bangladecé sóforot tai óiye goi, tarfore zaibar cómoi hotá hoiyé de ki, Bormáttu ze manúic niki báci fure, cé manúic ínore ze decé gusí loiyé, Bangladecé gusí loiyé de yíanor mazé Bangladecó adda asé zedún niki organization ókkol asé, tonzim ókkol asé, ítara cóo manúic ínore refugee hísafe duniyabi kanun mozin, duniyabi law mozin manúic ínore hefazot goríbolla aroz gorí aró de asé, giyé Messi ahéli de asé, aroz goijjé de ki manúic ínore zendilla duniyar mazé standard, refugee standard zenno asé kanun kaida, e mozin manúic ínore sóola foribó, en hiyar de asé. Bangladecóre hoiyé zedún niki tonzim United Nation or zedún niki department ókkol asé, ínore de asé aroz goijjé deriya. Aró Messi ahéli hoódde ki, ín bade Bormár mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, Rohingya ókkol de asé aijja citizen sára, dec sára, hók sára boni giyé de kiyólla, yíanor zoriya de asé duniyaittú zana foribó. Ar Borma hókumote de asé Rohingya ókkolore sáf bák goré de, hekarot gorí aró sáf bák goré, ar Bormaye de asé ítarare Bangali system loi de asé sáf bák goré, Bangali hoi hoi. Étolla buli manúic ínor de asé citizen zennan asé, decitta naingenda card, naingenda bonibólla hók zennan asé, yían Borma hókumote yían de asé no der de, no der, yían osiyare laikké, yían ítarare de asé inkar gorí aró de asé no der, inkar gorí féler. Ér bútore añí Indiyar mazé zaiyóre Rohingya kemot zaibolla buli yían Indiyar hókumotore aroz goijjí, honó de asé yíanor mazé Indiyar hókumote honó juab no de. Étolla Bormár mazé gólibolla de asé saiyí, Bormár de asé góilto no der. Étolla buli Bangladecór mazé aiccé, Bangladecót aiyóre de asé boyan amai ín de asé lamai di giyé deriya. Aró Messi ahéli hoódde ki, Bormár bútore zedún niki United Nation or tonzim ókkol asé, endilla democracy lla, human right lla tonzim ókkol asé, ítaralla de asé call gorí, video call gorí aró de asé Bormár decór bútore hálot ókkol fusár goijjí, zani faijjí. Étolla añí de asé ér bútore manúic zin asé, zimmadar ókkol asé, ítara Bormár hálot ókkol fusár gorát así, éntu buzá zadde ki Bormár mazé democracy hálot zennan asé, yían dinottú dine komzur ói zargói. Zinnán niki cánti de aman asé, íin ó de asé fúrai zargói. Ziín niki nahókor kanun kaida asé, íin bicí ói zargói. Étolla midiya ókkolore de asé, midiya ókkolore de asé, midiya ókkolor hókuk zennan asé, yían ó, í midiya ókkolore de asé sifor mazé laikké. Ar ziín niki manúic ókkol de asé kélafor babote kanun loi aró de asé hár kélafor mazé abas tulédde, íinoré Borma hókumote sibi der. Étolla buli hoitó saidde Bormár mazé asé hókukul insan zennan asé, yían din bodin din de asé emmikke lamiyaré aizargói, yían hiyar de asé hotá, yían ó de asé hoi diyó. Messi ahéli hoódde ki, Kachin de Cengor mazé zin lorai ódde hálot, íinor zoriya asé Borma hókumote zaha zobin ókkol téng gorí féli de, endilla KRPN or mazé endilla mamala ókkol óiye, ére de asé pablik ókkole de asé íinolla buli abas tulí senda fiya goijjé. Kintu Borma hókumote íinore de asé dóri golai diyé de, íin Bormar decór bútore hókukul insan hoóde, cíyanor zulum ódde, yían de asé, íba de asé dahái di diriya. 5 Jun eriya, Junor akéri sátta íba mazé Caina, Borma, tarfore de asé Bangladec, ítara miting goijjé. Miting goijjé de Cinaye hoódde ki, añí eddur foijjonto biccác gorí de ki, repatriation zenno asé, Rohingya ókkolore fargara Bangladecottún eriya. Yían de asé most urgent issue right now, yían hoór. Yían de asé bicí zoruri mamala. Ehónor hálotor mazé bicí zoruri ham óiye de ki Rohingya ókkolore Bangladecottú fargara yían hoór. Noni Bangladece de Bormaye ettefak óiye, Cinar mazé zaiyóre uggwá miting goijjé de, ér bútore hoódde ki Cinaye mani Arkanor situation zennan asé, Arkanor hálotor babote yían improve óibolla buli tinnúa step lowa foribó. Foila cúrur mazé violence zennan maramari asé, lorai wagera zin asé, íin tiya gora foribó. Tarfore de asé manúic, dui nombor mazé hoódde ki manúic ókkolore zendilla fare endilla de asé manúic ínore de asé fargara féla foribó. Mani urgently eriya, mani zoldi sáde manúic ínore de asé fargara féla foribó. Tin nombor mazé hoódde ki Arkanot ziín niki Maungdaw, Butidong, Rasidong zaga ziín asé, ínore de asé develop gora foribó. Develop goríbolla buli ham gora foribó, yían hiyar de asé tin Tinnúa nuktar uore Cina de asé, Cina ambassador e hotá yián dahái dibo. E meeting ibár mazé Bormar Trade Council or office or zimmadar Cho Ting Sui uththé, Bangladecor Muhammad Ali Ahmad, Muhammad Mahmud Ali Foreign Minister eriya. Dui zada Cina de asé ambassador, ítara tiní zone de asé mani solla mocuwara yián goijjé yián hoór.